صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahil qail ya ayyuhalladzina amanu dzkurullaha dzikran katsiran wasabbihuhu bukratan wa asila. والذي يصلي عليكم وملائكته ليخرجكم من الظلمات إلى النور وكان بالمؤمنين رحيما. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على سيدنا محمد النور الأنوار وعلى آله الأطهار وأصحابه الأخيار وسلم تسليما كثيرا. اللهم نور قلوبنا بنور هدايتك كما نورت الأرض بنور شمسك أبدا أبدا برحمتك يا أرحم الراحمين. Tuan-tuan dan puan yang dirahmati sekalian, alhamdulillah malam ini saya dapat memulakan kuliah bulanan saya di sini, iaitu pada malam Kamis minggu yang keempat sesudah kita tangguhkan karena bulan Ramadan. Dan untuk malam ini marilah kita sama-sama mengingat dan meninjau semula apakah tujuan yang utama kita belajar dan beramal dengan ilmu tasawuf. Kerana ramai orang yang belajar dan beramal dengan ilmu tasawuf tidak lagi menepati kehendak yang sebenar. Dan ini berlaku bukan saja pada zaman sekarang, sejak awal-awal lagi. Misalnya di abad yang kelima Hijrah, memang terdapat ramai orang Islam beramal, belajar dan beramal dengan ilmu tasawuf. Tapi ramai juga yang lari daripada tujuan yang sebenar, tujuan yang sepatutnya mereka capai. Sebab itulah seorang ulama hadis yang bernama Ibnu Qayyim Al-Jauzi telah menulis sebuah kitab mengkritik bukan saja tulisan-tulisan yang berkait dengan tasawuf yang salah, tapi juga mengkritik setengah orang-orang sufi. Ibnu Qayyim Al-Jauzi mengarang kitabnya yang terkenal sehingga sekarang, Talbisul Iblis. Talbisul Iblis bermakna kekeliruan, penyelewengan yang dibuat oleh, yang dilakukan oleh iblis terhadap orang-orang yang beramal, yang belajar dan beramal dengan ilmu tasawuf. Sehingga di dalam kitab itu Imam Ghazali pun tidak lepas daripada kritikan Ibnu Qayyim Al-Jauzi. Tetapi kitab Talbisul Iblis ini juga ada kesilapan-kesilapannya. Kritikan yang dibuat oleh Ibnu Qayyim Al-Jauzi juga terdapat banyak kesilapannya. Kerana itulah beberapa ulama tasawuf bangun menulis, menjelaskan kesilapan-kesilapannya. Misalnya seorang ulama daripada Maghribi yang hidup pada abad 10 Hijrah, Syekh Ahmad Zarruq
dalam kitabnya Qawaidut Tasawuf juga mengingatkan kita. Ada mengingatkan kita tentang kesilapan yang berlaku dalam kitab Talbisul Iblis. Tapi pada malam ni saya tidaklah nak menjelaskan apakah kandungan kitab Talbisul Iblis secara lebih mendalam. Mari kita tinjau apakah sebenarnya kita tujuan utama kita belajar dan beramal dengan ilmu tasawuf. Tadi sudah saya katakan, ramai orang belajar ilmu tasawuf tapi tidak kurang yang tersimpang, yang tersesat. Antara lain kita boleh sebutkan secara ringkas, ada orang yang belajar dan beramal dengan ilmu tasawuf untuk mendapat kasyaf, supaya mempunyai kebolehan luar biasa, nampak perkara-perkara yang baik, nampak kejadian-kejadian yang akan berlaku, sehingga ada setengah mereka menjadi tempat rujukan masyarakat mengenai perkara-perkara yang berlaku dalam masyarakat, seperti apa juga kehilangan, rompakan dan apa-apa saja perkara-perkara yang diperlukan oleh masyarakat. Ada juga yang bertujuan supaya segera menjadi wali Allah. Ada juga yang bertujuan supaya dapat kekayaan, dan ini memang biasa berlaku sejak dahulu. Dan begitulah kalau kita tinjau berbagai tujuan yang salah. Jadi pada malam ini tuan-tuan, marilah kita tengok secara dekat dan secara ringkas apakah tujuan kita belajar ilmu tasawuf. Kita sebenarnya selalu sudah mendengar kata-kata ulama tasawuf dan ulama yang biasa pun ada menyebutkan, cuma kita tidak menyedari. Tokoh besar Imam Malik misalnya ada menyebutkan tentang tujuan kita belajar ilmu tasawuf, tapi kita tak sedar. Kata Imam Malik, man tafaqqaha wa lam yatasawwaf faqad tafassaqa, wa man tasawwafa wa lam yatafaqqah faqad tazandaqa, wa man jama'a bainahuma faqad tahaqqaqa. Yang bermaksud, siapa belajar ilmu fiqh saja tak belajar tasawuf, dia akan jadi orang yang fasik, orang yang berdosa besar tak sedar sampai ke mati. Siapa yang hanya belajar ilmu tasawuf tak belajar ilmu fiqh, dia akan zindik. Zindik artinya terkeluar daripada Islam sampai mati tak dapat. Lalu akhirnya Imam Malik menyimpulkan, wa man jama'a bainahuma, siapa yang menggabungkan kedua-duanya, ilmu fiqh dan ilmu tasawuf. Artinya siapa yang belajar ilmu tasawuf sesudah belajar ilmu-ilmu yang lain, faqad tahaqqaqa, sesungguhnya orang itu sampailah kepada hakikat kebenaran Islam, hakikat kebenaran agama. Jadi dengan cara ringkas kata Imam Malik, bila kita belajar ilmu tasawuf, insya-Allah kita akan menjadi seorang mukmin yang sebenar-benar, betul zahir dan batin kita. Kita tidak tersimpang daripada kehendak Islam yang sebenar. Kita akan mencapai kebenaran yang dikehendaki oleh Allah Subhanahu wa taala. Dan apabila kita sebutkan kebenaran dalam agama ini, tingkat kebenaran
yang sebenarnya dalam agama ini ialah tingkat ihsan. Tingkat ihsan. Kerana dalam kalangan umat Nabi Muhammad ini ada golongan muslim, ada golongan mukmin, ada golongan muhsin. Sebab itulah Abu Talib Makki dalam kitabnya Qutul Qulub ada memetik kata-kata beberapa orang ulama tasawuf yang lain yang menyimpulkan tentang ini. Kata setengah ulama tasawuf, ramai orang Islam, al-muslimuna katsirun, orang Islam itu ramai, tetapi di kalangan orang Islam tadi, orang muslimun tadi, sedikit saja bilangan orang mukmin. Bukan semua muslim itu mukmin, tapi sebahagian muslim saja yang jadi mukmin. Ini berarti mukmin itu lebih baik daripada muslim, ataupun muslim itu tingkat pertama, lalu tingkat yang di atasnya ialah mukmin. Orang muslim ramai, tapi mukmin sedikit. Kemudian disambung lagi dengan kata-kata mereka, orang mukmin itu ramai, tetapi orang muhsin di kalangan mukmin itu sedikit. Jadi akhir sekali tuan-tuan, orang muhsin, di bawah sekali muslim, di atasnya itu mukmin, yang akhir sekali muhsin. Dan ini samalah dengan apa yang disebutkan oleh Nabi Muhammad SAW. Al-ihsan an ta'budallaha ka'annaka tarahu fa in lam takun tarahu fa innahu yaraka. Ihsan, bila seseorang muslim mukmin itu sampai ke tingkat ihsan, maka jadilah dia seorang muhsin. Dan seorang muhsin itu kata Nabi ialah anda beribadat kepada Allah seolah-olah melihatnya. Jika anda tidak terasa lagi seolah-olah melihat Allah, sesungguhnya anda akan terasa Allah melihat anda, memantau anda, mengetahui resi-resi hati, mendengar bisik-bisik hati.